Wel, roedd y gystadleuaeth hon yn un arbennig o dda. Diolch yn fawr iawn i bawb oedd wedi cystadlu. Thema'r cyfnodau clo wrth gwrs yn glir, a dwi'n gobeithio bod chi wedi gallu cael rhyw fath o ofod mwyn rhannu eich teimladau, a dyw e ddim wedi bod yn gyfnod hawdd, felly cofiwch eich bod chi yn estyn allan os ydych chi eisiau trafod eich teimladau ymhellach gyda rhywun. Fe nes i fwynhau darllen pob un darn o waith, a falle un darn o gyngor cyffredinol, byddai i dreulio chydig bach o amser yn darllen y cerddi yma yn uchel i chi eich hunain. Mae hynny wastad yn caniatáu cyfle i chi glywed y rhythmau, a falle rhoi cyfle i chi ail-feddwl i weld os ydy pethau'n llifo'n iawn, fel i chi yn dymuno iddyn nhw wneud. Dwi wastad yn gwneud hynny gyda unrhyw beth dwi'n ei wneud, a dwi'n gweld ei fod yn helpu. Un peth arall o bosib, falle byddai i wir feddwl am y ddelwedd i chi eisiau i greu. Mae cael delwedd, darlun, glir yn llifo trwy gerdd bob amser yn ei gryfhau, a falle treulio bach mwy o amser yn meddwl sut i ddatblygu y ddelwedd honno. Ond fi'n deall eich bod chi wedi bod o dan gyfyngiadau amser gyda'r dasg hon, a wir chi wedi wneud yn arbennig. Felly, y tri a ddath i'r brig y tro hwn. Wel, yn y trydydd safle, caethiwed gan y Gwanwyn. Roedd sawl ddelwedd da iawn yn y gerdd hon, fel chwarae'r ffenestri oedd yn troi mewn i furiau'r carchar, a'r drws fel llwybr i ryddid arferol nawr yn fy rhwystro, nes i wir fwynhau'r gwaith llongyfarchiadau mawr. Yn yr ail safle, wel, roedd tipyn o waith crafu pen fan hyn hefyd i wneud fan hyn. Dwi wedi dewis y gerdd Gobaith gan Lili Wen Fach. Eto roedd na chwarae ar y syniadau o lleisiau fan hyn, y lleisiau ar y sgrin i ddechrau ac yna yn gorffen gyda'r gobeith o glywed y lleisiau yma go iawn fel petai, ac yn cael cyfle i ffarwelio ar feirws gyda'n gilydd. Roedd yn hoff iawn o'r ffordd roedd y gerdd hon yn chwarae ar themau'r cyfnod clo, yr enfys, y diffyg cofleidio, y mwgwd ac ati gwych. Os byddai rhaid i fi chwilio am rhywbeth i ddweud er mwyn cryfhau'r gerdd rhywfaint, mi fyddwn yn annog y bardd i archwilio yr odle falle unwaith eto. Wrth gwrs, does dim rhaid cael odle mewn cerdd, ond mae yna ambell i odl fan hyn, a felly mae'n gwanhau rhywfaint yn y canol. Ond rhywbeth bach yw hwnna, llongyfarchiadau mawr am gipio yr ail safle Lili Wen Fach. Yn fuddigol leni felly, mae'r gerdd oedd wedi i seirnio orau yn fy marn i. A fy marn i yn unig yw hynny wrth gwrs, ond hoffwn estyn llongyfarchiadau mawr iawn, gwresog, i fardd y gerdd a ddaw eto. Yn y gerdd hon, mae'r bardd yn dechrau drwy holi'r cwestiwn hynny a ddaw eto, ac yn mynd â ni drwy'r rhai o'r pethau sydd wedi bod yn heriol eleni ac yn gorffen yn gadarnhaol drwy ailadrodd y daw yna. Daw eto, medd y bardd. Wrth gwrs yn chwarae ar y daw eto'r hael ar fryn ni wedi clywed yn gyson drwy'r flwyddyn diwethaf. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn am gerdd arbennig i y Celt Bach. Gwych. Y fanfer, a wnaeth y Celt Bach, a y Celt Bach yn unig sefyll ar ei draed neu ar ei draed. Ac mi wna i ddarllen y gerdd a ddaw eto i chi gan y Celt Bach.
A ddaw eto'r hael i'n deffro o'n trwmgws, popeth am flancet o bridd oer yn ysu am res ffrindiau a theulu, baw, brwnt, budur, a dŵr ein dagrain llifo i geisio dyfrio o'r newydd. Mor ddieithr yw'r geiaf hwn fel carchar yn gwasgu amdanom a'n bywydau dan glo. Ond daw un belydren, fel golau sbot i rwygo'r cymylau dion, fflach o wres i sbardino'r tyfiant newydd, gwreiddiau'r gwanwyn yn hiraethu am olau dydd, a'r sisial a'r sibrwyd tawel yn tyfu'n floedd. Daw'r golau i godi'r llen, ac ein harwain law yn llaw ysgwydd wrth ysgwydd, ar fryn a dyffryn. Daw eto.